Sten. Margus. Kõige uuem, uusim Call of Duty. Kõige värskem. Kõige Fresh, värskem. Fresh from the shelves. Me mängime tavalist team deathmatch, sest Call of Duty on selline mäng, kus objektiivid ei loe mitte. Mm-hmm. See on Call of Duty Black Ops 4 beta ja kohe me räägime, miks võibolla ei peaks olema erutatud. Jah, me oleme juba mänginud. Mm-hmm. Päris nagu mitu matchi isegi. Läheb hästi, aga mäng ise ei ole nagu eriti... Gridlock, mu lemmik. See on see, see on see map, mis nagu alati tuleb. See on see kolme leiniga map. Oishimaat! Ja see on mingi... See on isegi anime, vaatame, leidsime. Yeah. Peame näitama seda kõigile. Mm-hmm. Et see on nagu... Et kui sulle meeldib nagu Jaapani videomängud, siis nagu kalusutin sinna. Gridlock, kaart, mis on mõeldud just Jaapani turule. Ja, see on nagu playlist, kui on neil Gridlock 24-7. Nagu olest ju Nuketown, nüüd on Gridlock. We are kus peist, Jaapani kuu eri septembris, siis tuleb. Win-lose ratio on seal tõusnud kusseles. Jaa, sest me oleme seda mappi saanud nii palju. Ja siis nagu, vaata minu average kill death ratio, mis on nagu 12. Ma ei saa, tegelikult... Mis see on nagu Ekia? Ekia on siin, kus on killid... Vaata, see on nagu see... Destiny, et assistid loevad ka killid enam. Jaa. Vaat, et see nagu... Ja Overwatch, jah. Jaa. Et sa ei tunneks ennast halvasti. Et numbrid oleksid hästi kõrged. Aga see teine number kõrval on ka positiivne. Ja nagu kõik on... Selle mõttes, et kõik on nagu okei. Kõik on väga positiivne. Kõik on positiivne. Mõtle nagu... meie muljad selle mõttes. Mõtle, kui sul on mäng, mis annab sulle nii palju võimalusi, et seda numbrit positiivisena hoida. Ja see on nagu ikkagi miinustes. See oleks nagu päris nukker. Aha. Rippu Vaineni võttis juba selle ühe klassi raha. Siin on nagu klasside põhine süsteem, ma saan. Jah. Mm-hmm. Hurra! Klassid, aga relvad on... Sama. Igal tegeles on siis sõike nagu, näiteks minu on see stiimul siin kõrval, mis siis nagu on enda poolt pandav. Nagu külge, see on sõike nagu lisavidin, et minu on see, mis tahtab elusid, kuna siin mängus elud ise ei taastu. Igal tegeles 150 elu. Ja paremal pool on siis mul sõike radioaktiivne asi, mis on siis klassipõhile. Et igal tegeles on mingisugune sõike vidin, millega ta saab kas siis teinata, kus vahenlased on või teha vahenlased haiget või ma ei tea, need on erinevad. Ja siis see keske on siuke nagu ultimate ability, et mingi super või ma ei tea, vajutad Q, siis to play of the game. Nii, me saime vaenlase tagalasse, aga me peame seda anime üles otsima, sest see on väga tähtis. Siin see on anime chan. Kohe varsti laeb sisse. Kohe ta laeb sisse, jah. My ultimate is charging. Oh! Any minute. Heakene küll. Ennem ta oli väga ilus, et see läheb paremaks. Kohe tuleb, varsti tuleb. Ja siin on anime chan. Tiimi kaasusele tuli vaatama, et mida sa teed. Ma tahan... See oli päris hea. Ma tahan... Aata, kas ma... Okei, unrealistic. Literally unplayable. Nii, igatahes, siin on mingi event. Jee, kill! Ezio, me tapsime Ezio ära. Jälle. Lõpuks ometi. Requisat in pace. Black Ops 4 tegelased Overwatchis millal? Ezio juba on siin. Vähemalt üks. Ei mõtle nagu Black Ops 4 Overwatch. See on nagu vastupidine. See on tegelikult väga hea. Üks neist klassides, kui võiks jõuda, üks neist väga, kuidas ma ütlen, isikupärastest klassidest, keda sa tead, sa vaatad, et see on mis iganes klass? See on Firebreak. See on Firebreak Black Ops 4-st. Ma tean teda. Tegelikult on juba Black Ops 3-st. Mis iganes? Peaesi, et oleks Black Opsi universumist. Vabandust, Call of Duty universumist. Jah, ma tahan uudsi Overwatchi. See oleks juba... Okei, vabandust. Siis ma ütlen, et Black Ops 3 ja Black Ops 4 universumist. Sellepärast, et Woods oleks liiga hea selle jaoks. Jah, Woods on tuu. Jah. Black Ops 1 ja 2 on nagu sellised ägedad asjad tegelikult. Ja siis nagu kolme puhul nad mõtlesid, et hei, me kasutame nime, aga... Me teeme mingi segase sopa, mis selle kuidagi mõttes seotud esimese kahe mänguga. Nimi on okke, aga rohkem ei ole vaja. Seal mainiti ühe korra, et me nendest mingi nagu terve mängu jooksu ainult ühe korra ja rohkem nagu ei vuutsi. Ei, rohkem ei olegi vaja. Siis on legit. Kõige me nendes... Noh, ta oli tegelikult hea pahalane. Ta oli okei. Ta oli nagu hästi kirjutatud minu mõnest.
kui sa nad kõik nagu ilge grupiga koos nice. See wifis täiega. See ei läinud üldse nende pihta. See oli nagu mu EX. Hei, nad on seal kõik hästi koos. Let me shoot slightly to the left of them. Ma sain oma assisti. Yeah, mis läheb arvesse kui tapmine. No see on totaalne Overwatch rules ta. See on kasuaalsetele mängurite. Oppa, keegi sai taga küll pihta. No Call of Duty on juba aastaid kasuaalsetele mängurite olnud. Võibolla tõesti. Perhaps indeed. Ütleme nii, et see korralik AD, nagu iga kord ma saan ühe killi ja siis on ise sul. Ja ütleme nii, et Black Ops 4 ei näe välja nagu mäng, mille tõttu ma oleksin nõus jätma maha enda kuuma tüdruksõbra, kes Mehikos ilma uudiseid edastab. Jah, sama. Aga Black Ops 2 nime küll. Black Ops 2 on nagu veel see piir, kus ja, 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 nagu siin on okei. Peale seda võib olla mitte nii väga. Okei, no MV3 ka, sest nagu, no, vaata, see oli nagu see ikkagi see storyline, vaata, ja kõige muud asjad. See oli nagu Spec Ops ja üks lahel. Aga Black Ops 3 ei, Infinite Warfare ei. Advanced Warfare, okei, Game in Space, aga ei. Advanced Warfare oli vist viimane Call of Duty, mis mulle nagu actually meeldis. Ma olen lihtsalt nagu story mood seda. Jaa. See nagu aga nagu see mitmikmäng oli ka okei, nagu see nii-öelda see jetpack booster värk nagu tõi piisavalt palju. Sest see oli esimest korda, kui nad seda tegid. Piisavalt palju nagu sellest huvitavat asja sisse. Aga see peale seda läks nagu lolliks kätra. Aga jah, siin vaatame nüüd nagu Destinyl ja Assassin's Creedil nüüd vaatad nagu kõigusikused ruudukesed ja siis lohistad sinna peale ja Greater Glass on nüüd selline. Saad oma ringi jaolata. Siin on see stiimuli laks mul, mul on siin igasugus muid asju, body armor ja siis siin on mingi asi, mille ma saan hiljem lahti. Kunagi hiljem, siis kui päris mäng välja ilmub. Siis siin on need wildcardid, eks ju, saas või ekstra asju, perkid. Relvad, sekundäri, kõik need asjad, mis siia peale käivad, jaada. Minu arust nagu Great Ops 10 on. Yeah, Black Ops 2 oli see Great 10 oli nagu jumala hea. Ja siis peale seda nad on üritanud seda uuesti luua, aga see ei ole kunagi nagu hästi välja tulnud. Nagu osad mängud tegid seda isegi suuremaks minu mõelest, neil vahe mingi Great 13. Jah, kellegil oli tõesti 13. Minu arust Black Ops 3 oli ka päris suur selline. Aga mäleta, ma olen tükkaga mänginud. Ma ei ole nii uuemaid nagu üldse. Ma viimati oligi see kõige, kui ma olin Black Ops 3, mis ma mängisin. Infinite Warfare ma mänginud. No. Kui mul on see. Thanks PlayStation. See kõlas läbi puldi. Jah. World War 2 sa mängis ka veits. Jah, World War 2 oli ka tegelikult, jah. Ma unustasin selle mängu totaalselt ära. See näitab, kui hea see mäng oli. Ei, ma arvan, et see näitab seda, et Call of Duty on viimaste aastate jooksul lihtsalt niivõrd unustatav asi. Need on erinevad spetsialistid, et Seven näeb lähtis läheb Seinte, Seven oli Black Ops 3, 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 Seven oli Black Ops 3 ja Seven oli Black Ops 3. Positiv õed. See õde. Jah. Vabandust. Jah, selline on siis see menü. Näeb nagu imelik veelike välja. Minu arust on nagu, siin on nagu liiga palju visuaalselt rämpsu. Nagu need tasemed ja tegelased ja see ei tundu nagu siuke naturaalne. Huvitav ja naturaalne, jah. Ei, it's a kill. Need elude taastamine genereerib ka täie kiiresti, mul on juba see nagu olemas. Imelik süsteem tubi ennast. Ma ei saa päris täpselt aru sellest, miks peaks olema, aga why not? Ma arvan, et vaata hardcore moodis oli see, et nagu sa jõud ei taastu. Nagu ma ei saa aru, mis nad nüüd siis, kas nad teevad see hardcore. Oh! White youth. Ma tapsin valge noorus ära. Kõik. Rip. Nope. Nice, see oli väga hea katkestamine. Siis minul on veel selline asja. Ma saan seda siia näiteks, siis seal tuleb ringkaardi peale, mis näitab, kui ne vaenes nagu kuskas ringis sees on. Oi, härra, ta ei panna tähelegi. Oppa! Spider-Man PlayStation 4? Juba! Meil on eksklusiivne esimene vaadega Spider-Mani ja samal videos. No, olgem ausalt siiski, Call of Duty on ju
Sony eksklusiiv nii-öelda selles suhtes, et esimesed kuu aega on need DLC-d Sony konsoolil saadaval ja siis mujal. Et miks mitte panna sinna ka üks väike ämblik näis. Nice, nice, nice ja nice. Igat pidi nice, ütleme nii. Oppa! See oli very nice! See ei olnud nii very nice. Aga at least there was a try. There was an attempt. Do or do not, there is not try. Jah. Olge maalased. Siin ei ole kedagi. Seal oli ju keegi. Praegu ei ole kedagi. Oi, seal oli siin on ka keegi. Oppa! Oppa! Spider-Man! You do not kill Spider-Man. See on, jah, ma olen halb. Ja autoaim tegi ka oma töö. Ma tulis seda tagamist vendaga, autoaim tõtt niimoodi, ta siit kõige lähima venna poole sinust nagu kauguse poolest. Ja see on nagu nii rämps. Kõik, mida see mäng praegu teeb, on põhimõtteliselt ma tahan mängida Black Ops 2, sest 3 ja 4 näevad välja nagu Black Ops 2. Aga veel halvem. Aga lihtsalt nagu sellised geneerilisemad. Jah, no see on hea vaatad vähemalt nagu, noh, on ei ole vaata seda jetpacki värki vaatanud. Noh, seda küll jah. Ta on nagu piisavalt grounded, aga samas... No, väljatud see Spider-Man. Samas nagu see näeb välja nagu selline, kuidas ma ütlen, erinevate süsteemide kogum ala Destinist ja... Ah, see on Activision. Ja Overwatchist, noh, mõlemad nagu on nagu Activisioni Blizzardi mängud. Nagu see on sõike, ma ei tea, kuidagi... Imal. Ma ei tea. Selle ei ole nagu oma sellist isiku pära, nagu oma identiteeti. Jah, ta tundub nagu hästi geneeriline ja ta ei saa midagi uut. Nagu võimed. Aga täpselt samamoodi nagu Overwatch või Destinys, et sul on nagu see super bar, mis nagu täitub. Sul on need ülejäänd kaks. Sul on klass ja mingid suksed asjad. Jah, see on nagu hästi siuke Destiny. Kuti täki, äkki teeks midagi oma asja. Jah, et nagu World War 2 oli selle mõttes nagu isegi nagu lahe. See oli nagu ikka lihtsalt siuke prosta boots on ground, eks ju relv kätte ja minekud. Et ei olnud mingisugust, et sa saad läbi seinte näha need vaenlasi, kui sa nagu selle meeti seal täisad, eks ju. Et jah. Laseme selle siia, näeme... Ullala! Saame surma. Helpful! Ei, see jääb alles sinna. Ei, ma tean. Tiimikaaslased saad seda ise. Sul oli sellest väga palju kasu praegu. Jah. Ja minust endas ka nagu nii kasu pole. Ma olen teine. Ja mul on positiivne KD. Hoi! Au! Au! Oi, seal oli kaks tüüp. Kuidas mul positiivne KD? Seal oli kolm tüüp. Vahel juttu. See tuleb üllatusena mõnikord. Muidugi. See tähendab lihtsalt seda, et suu ülejäänud tiim on niivõrd palju halvem. Mul meeldib, et see on nagu hästi võrdne mäng, sest nagu skoor seal kaardi all on nagu jääb võrdne. Ossa juudes! Terve skuad tuli! Oppa! Pantonio! Ja seal tüüp on veel! Yeah boy! Ja üks tüüp oli veel! Seal on kaks tüüpi veel. Kasutame siis enda seda special superit, mis näitab meile läbi seinte ja kõik teile mu tiimikaaslased ka läbi seinte, kus seal vahenetud on. Nice. Jah, ma sain surma, aga see nagu kestab veel edasi minu mõnest, nagu nende jaoks. Võibolla. Ja näed, kestabki jah. Okei, okei. Et jah, et see on siuke huvitav. Hea seegi. Keegi meie tiimis sai UAV. Noh, meil on täpselt 69 skoor, kõik kommenteerige nice. 420. Pange kõik 420 chati. Kommentaarid. Kappa. Can I get kappa going in the chat? Kappa! Kappa! See on Minecraft'i video. Jaa, ma tean küll, ma olen seda teinud selle Krabi kätti ja cringe compilation. Kappa! Oi, oi, kes siit tuleb? Mingi tüüp! Oppa! Skoori limiit sa just läbi! Damn! Ta jäi napilt ellu. Jääb 3.20 KD, täitsa korralik. Why not? Why not? Siuke korralik, mis ta nimi on Phoenix Suss. Naisu, naisu! Ka hästi Call of Duty-lik nimi. Ma arvan, et see on niimoodi okei. Aga... See on nüüd nõmena, võtsis see Final Kill Game ära vaata, tegis sellest mingi Play of the Game märgi. No, sellepärast, et mängustandardid liiguvad sinna pooli ja miks Call of Duty peaks tegema midagi erinevalt... Kuhu on kadunud Trickshoti kommuun? Come on, nad teevad Battle Royale! Ah jaa, septembris näete Battle Royale mulle. Sest et see sama beta klient jääb alles konsoolile ja siis sellega saab hiljem Battle Royale mängida. Wow! Lohe! Hell yes! Aga see oli Black Ops 4? Jah!
ma ei tea , see on mäng see on mäng kui te tahate mängida Call of Duty , siis mängige parem World War 2 või Black Ops 2 või Modern Warfare 2 jah , need , nagu need kõik kolm mängu tunduvad piisavalt üksteisest erinevad . Black Ops 4 ei tundu oma eelkäijast erinev , Black Ops 2-st erinev , Black Ops 3-st erinev , nagu ta lihtsalt on . ta lihtsalt on . ta lihtsalt on selle jaoks , et see aasta oleks Call of Duty . jah , aga okei . aitäh , et vaatasite ja kohtume järgmine kord . tšau . tšau .